Пурнӑҫри йывӑр лару-тӑрури ачасене пулӑшакан фондпа ҫӗршыври социаллӑ хӳтлӗх министерстви ирттерекен «Ҫулталӑк ҫемйи» конкурса пӗтӗмлетнӗ. Кӑҫал унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 300 ытла ҫемье хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. 82-шӗ тӗрлӗ номинацисенче палӑрнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче чӑвашсем те пур. Вӗсем Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишекӗнче пурӑнакан Уткинсен ҫемйи. Ентешсем «Йышлӑ ҫемье» номинацире ҫӗнтернӗ. Туслӑ ҫемьепе манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева паллаштарать. Ку ман чи юратнӑ ӗне вӑл. Мӗншӗн тесен вӑл нумай сӗт парать. Эп ӑна ҫӑкӑр кашни кун паратӑп. Гена пӗчӗкренех выльӑх-чӗрлӗх юратать. Ача ҫывӑх ҫыннисен ӑшшине ҫухатсан чӗлхесӗр янаварпа чунне уҫса калаҫнӑ та. Йытӑ-кушак ӑна никамран лайӑх ӑнланнӑ. Ҫӗр ҫинче юрату, туслӑх, телей пуррине тепӗр хут туйма ӑна Анатолийпа Каролина Уткинсем пулӑшнӑ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтернӗ ҫемье малтан икӗ ача усрава илсе пӑхнӑ, унтан ҫул хыҫҫӑн ҫул тата ултӑ тӑлӑх кунта хӳтлӗх тупнӑ. Эпӗ питӗ телейлӗ. Эп аннене, аттене юрататӑп, вӗсем те мана юратаҫ. Одноклассниксене юрататӑп. Вӑл всегда, ну, вӗсем всегда помогать мана тӑваҫ. Контрольный ҫинче, когда хӑҫан эп ӗҫлетӗп, вӗсем мана пулӑшаҫ. Эп те вӗсене пулӑшап. Тата Ӗмӗт пур-и пурнӑҫра, ӳссен? Ӳссен пур ӗмӗт. Эп Хӑҫан пысӑк пулатӑп, пысӑк ҫемье тӑвасшӑн. Эпӗ кунта 4 ҫул пурӑнатӑп. Вӗренетӗп вара Батырский агропромышленный техникумра автомеханик ҫине. Ман хамӑн мечта пур гараж уҫмашкӑн. Ман пӗчӗкренех этот Мӗн патне тен техника патне мана туртнӑ. Ку ҫемьере хама туятӑп хаваслӑ. Лайӑхах аннесем те, аттепе анне лайӑх вӗсем. Лайӑх ҫынсем ҫавӑн пек пире тӑрӑшса илнисене пысӑк тавтапуҫ вӗсене. Ӗҫлемесӗр сӗтел ҫине ҫӑкӑр хӑй тӗллӗн килмест. Ҫакна пысӑк ҫемье питӗ лайӑх ӑнланать. Уткинсем пӗчӗк ферма, темиҫе гектар ҫӗр тытаҫҫӗ. Аш-какай, улма-ҫырла, пахча-ҫимӗҫ туянма лавккана утмалла мар, йӑлтах хӑйсен аллипе туса илеҫҫӗ. Пысӑк хуҫалӑхра ӗҫӗ те нумай. Ку чухне кашнийӗн хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗчӗк ача тетте мар, чӗрӗ чунлӑ, хӑйне евӗрлӗ кӑмӑллӑ пулнине яланах пӗлнӗ Уткинсем. Тӑхӑр ача, тӑххӑрӑшӗ те хӑйне евӗрлӗ чун-чӗреллӗ. Каролина Анатольевна шкулта ӗҫлет. Педагог пулнӑ май ачасене воспитани парассине вӑл чи яваплӑ тивӗҫ тесе шутлать. Кашни кунах ачасен вӗренӳри ҫитӗнӗвӗсемпе кӑсӑкланать. Вӑл ӗнтӗ пурте яп-яка нихҫан та пулмасть вӑл. Ача нумай та вӑл, проблема та нумай ӗнтӗ вӑл. Яваплӑхӗ те пур. Яваплӑх та пур ӗнтӗ вӑл. Тӗрлӗрен ситуаци пулма та пултарать вӑл ҫемьере. Ҫапла-ҫке, сӑмахран калас, эпир шкулта ӗмӗр ӗҫлетпӗр те тем тӗрлӗ ачапа ӗҫленӗ, тем тӗрлӗ ачапа ӗҫлесе курнӑ ӗнтӗ эпир. Пӗр чӗлхе тупнӑ яланах. Ачасем паян хӳтлӗхре, куҫ умӗнче, ӑшӑ ҫунат айӗнче. Вӗсен пуласлӑхӗшӗн вара чунтан пӑшӑрханаҫҫӗ Уткинсем. Эпӗ ӗнтӗ вӗсене как-нибудь йӗркеллӗ ҫынсем пулччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ачан ҫав пирӗн хальхи пурнӑҫ ҫӑмӑлах мар вӑл тӗнчене тухсан. Ҫапла вӗт. Тӗнчене тухсан вӗсем хӑйсем тӗллӗн пурӑнма пуҫласан ҫухалсан каҫҫӗ. Ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа квартира та тума тӑрӑшатӑп. Эпӗ ӑна ӑнлантарӑп. Патшалӑх та пулӑшать. Патшалӑх пулӑшать. Кашни ача халь квартира черетӗнче. Вӑл квартира пурри вӑл уже ҫын точка опоры пур. Уже вӑл ҫынна ик ура ҫинче пӗтӗм шанчӑклӑн тӑма вӑй парать. Ҫыннӑн ӑҫта пымалли пур. Машина юсама илсе тухать пӗрле вӗсене. Утӑ пуҫтарнӑ те пӗрле ҫӳретпӗр ӗнтӗ эпир. Ҫӳрекенни те машинпа каҫел пур та пирӗн тата. Каҫелпе черетпе кайса килет. Вӗрентемен те ачасене ӗҫлеме те, ҫӳреме те. Машинпа пирӗн халь пока Сергей ҫӳремест те, Гена ыттисем пурне машинпа ҫӳреме вӗреннӗ пирӗн. Машина ҫӗмӗрлесси пулать, юсама вот кӑтартса парать та хӑйсемех. Куличпалан калӑпӑр сӳтеҫ, пуҫтарман те ытлараххан. Ачапчанах шанаймастӑн. Ҫакӑн пек таса та ырӑ чунлӑ, сӑпайлӑ та ӗҫчен ашшӗ-амӑшӗпе, маттур ачасемпе пуян Чӑваш Ишек ялӗ. Тӗрлӗ шӑпаллӑ ачасене ҫунат айне пуҫтарса, лӑпкаса ӳстерсе пархатарлӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ Уткинсем. Ырӑ туни ырӑпа таврӑнасса шанас килет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов.